Hello friends, lamchonoro ani channel. Sing saimano, sing agini simino, metai atai, osai, uza, abobai tong panyai. Nge tawa tru abro tongui tonghu. Piaba, jorawa baksa, slaja thamaka abrobo. Sing agio boma hake ngitong sing sia. Piaba, tabung jorawa hingkai, jorawa baksa slaja thamaka. Sing nugimano agini shikoro hingkai, nog habai, rangri khogitlang. Tamu shigoro gai online ti rang khogo amo joro baksano jotoro slajak thango sing tinis hane maka omosi sing ek bosor sika Debguru Paresh sing bono kebangma boro siniga te prahaso tabu bo popular ngza tabu bini video viral ngza phia bini je bisingni abo joto boro sawi mayako sing saimanago abo hai borokni tongmung abo haironi je bisingo tamongui tong naji puila porestam khlakya bo youtube phai gobangma kok saka iko ek chutki bai iko bothar khinai kongmaya khlainai moi khlainai hine nga bini a video no goi hasane gobangma lokurok je bono puchusan rok binor phaileka burung khuwai telemura gobangma abo hai krung jagan tiprasarok sakhamya nukhungo wala suglai nukhungo lumjak ama hairong khaileka najlayan bagai phiaba azaro kamini lukura sawi mayako je bini a kokto manoti je bini a khlaito manoti para amsani borok saimeya azaro phiaba je bini video no gei kebangma amsani borok phaising payo Paresh no biango Paresh ni nok lama biango ne kebang haising payo azoro je kami kala gini brokai sayumaya wana zalayo tamuni bagasu Paresh noro torai burung malkung kaham phailai bujimaya truk khlai sane saltam sarboni yagulo khai sawimanka amsin lukuro botam khlaitong khlaya nge abo haiklenya binoro borosoya burung phayo bo youtube video upload khlayo sekal rklayo bohok muimane rok mahinggo dragsamani sekal 7 jona 3 jona habjak adro hne podre pod khlaye boroni sakawo brain dairi bekha baksa boro puti bokhlakya ni jepru bine akokro khnawoi youtube rogo singhai je video khlaya rok video khlaya sengkha expose khlaya sengkha bono afrika no je sini je tabuk tongai je hindu hamjakungnai abo hai borok sengkha hindu nasile jago bono putu saya abo hai hine comments khaleka salaka phia paithago ga je Paresh samung play phemani abo srai nugui mankha tabu bo nugui tong gomon borok ige je pro bo ama hake viral kha binno borok gobang phakya rang to ajika 3-4 lakh 5-6 lakh ama 6 lakh korikha ego bini paraga ni de esra ni gram bengo phaima se soliya phayo thango tamni kai rang deposit khai ru phayo ar kbangma bank ni employer bo nuko tai amsai nukura bo nugu chong bo bengo phayo thango tamon bagai ngai bini asik bo borong nai mani income bunya hamri bo hne income tai hamrna bagai rang ri klangman income abo bai bo bengo rang joma khlaika abo kaham ko ni income hai jiske pano phiaba je bo abo hai khlai tongmani khoroksa brai bsaibai kaglajana je taw uma devi nglai mani boron naikha nge uma devi ka par chehra bo kaham sakormo nob naram abrono bo lup nang thanga ga je pro uma devi bai bo video youtube video khlaya apro chimi kanyo bini nukhungo bini je nai ma jagwo chengsaka deranani phiaba alada dinobo kahamno khlaikina je pro uma devi binoro phayo uma devi bai kurungo afron simkanya truk khlaye bo ngukha binu khungo hamyang na sengkha mane buibai benga jana sengkha bin langmo tamna kosom sal phakya abo hai hingka bo uma devi tuye gobangma video khailakya snam ka video tabo video tomo upload khaja uma devi kok sarimani last talk uma devi phanse montro krungui thangsu abo hai ro nugui mankha
Nga abrok non na shigi na ye wanchu na ye abrok fraud ya da wanchu na la abrok scam ya da na je khorsa borok angro na chana phakya ang bono thingna hamdike ang kurung khana gimang khana bono hamdika ye bai ye bo bontroman thangba ni sago sakal tongmani ni sago mate rukmani bake bo saiman thanga am part of scam abron no ge je purbo umadeba aba haing laikha borba troll khlaijaka expose khlaijaka kanya bo lasi mungman jaka kbang ma youtube channel ni video no bo delete bo khlairika guideline strike horoi ge aba ke penge chang last tong ke british kharo khnachu rokai bi je business to of gra khano of ngi thanga afrkanya british kharka asam kharka guwahati boro thangai tong khane khanaka abuni 3-4 mas ja gulokhanyo tasino ho kifil hajabuka tabu hanyo hai bin a business sengjabuka sengi to ha tabu hinga seng podre pod video nugi ma bin youtube channel tamo hangai obri hamya bri chaya bri mo hai buma bufa phangjaga busa abo hai klai je bin ologi to nai uma devi no videos nambo chuag nungu hino suti kupru hino abo hai klai podre pod kokthai hamya sasawai benga ye videos nam tong piaba obo omakawan sulia 3-4 mas uma devin telangai tong tungi mani alada haste wa thangai uma devin ti enjoy khlai mani live aboro ka bowan sugya je pro tabuk tong tong dekha akai bile kok kri diba mangsamang sawi tong kai akai thangu mos deng bere modi sanam sung mani boba abhai ja khana tabu bo uma devin ti tabu kai black kakna mang musun jago abro ka uma devi sa kormano gunoi nahana mun jamani bo saisimalia tabu hinga tam khagya uma devi no ti hamya sanai bin ukolo sana chuag nugo mohai khayo nei podre pod khlaye bidosam dong phiaba omo Paresh no khaikina jodi bo mantra kurung to kai bono khlayo hai diba adi bo bin sakre je rogno se hamri mano kai je boss chuanung to mani je obahe bo je bin behavior khlai to mani stick up mani bo obo to hamri mano obviously mantra kurungi to hangai hamri mano nge tabu khingai wansung na khingai tabu Paresh je Debguru uma devina kana bagai sai to goi to bo plan khlai to sing koma voice recording khnaka plan khai to uma devina no kibe thani abo hai ta tek to manja kha abo hai ta hinke sing oma hai ro scam kebang ma tong bar ha kotor khai to kebang ma tong sin tirbo bo oma kaise black khanya fraud kotor hlei manu pura scam khlai to boriyo tuye public no tuye podre pod videos na mantra kurung hne sando phiaba bo mung saringya ringimano bo hameni smi mantra ringimano phiaba kahamni mantra le bo ringya abule ringya no himanu tamni ke bo kahamle khlaimaya uma devin ti ta bo podre pod videos nam tango uma devna kana ne bagai bini business to asuk je pulau ungma hai tak to asuk inglia tabangka obrinyo kangan bagai mangse sa choi tong phiaba obrinyo bo amha kobors nam to mani omo hage podre porkhe khlai to mani aba bebak poros nijaksi bo tabuk lukubus kango uma devina hamya khe phunane bagai bo omo hai podre pod virus nam tong phiaba mono ichha khaya kai Paresh hamri mano jodi bo mantra kurungi to khanke jodi bona hamri me kai mantra ringya fraud scam khai to bo bunyo mantra ringya ab hai tabun jora sing om hara tong sing online de fraud khlai jago scam khlai jago omo bo tirfani fraud number 1 scam number 1